Jadi nappagurung anre gurutta makkeda, iya ko to mulai sussa, bacai iyaro la ilaha illa anta. Ketika ada hamba Allah itu suka membantu di pagi hari, maka didoakan oleh malaikat diluaskan rezekinya. Sebaliknya, tidak mau menolong di pagi hari, maka justru dibinasakan oleh Allah barakka'na paddoangenna malaikat. Magi na Nabitta nayaseng ata matanre angke'na, nasaba iyaro ale malebbina Nabitta tau napakkeata alena ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ko meloki matanre angke'ta, yaseng ata, iya ata iya engkae napakkeata alena ri Puang Allah Ta'ala. Niki sebalikna, iya ko meloki mita ata matuna, narekko engkai atae napakkeata alena salainna ri ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Biasa iruntu engka tau napuata lino, napuata waramparang, napuata wija-wija. Ini semua hamba yang seperti ini tidak mulia di sisi Allah. Isengnge napuata waramparang, samanna lino mani bawang najama, nallupai Puang Allah Ta'ala. Nigi ko miki mancaji ata malebbi, pakkeata alewe ri ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Mabbicara, mabbicara napakkeata alena. Namo tu mabbicara, naissetto alena makkeda ata ma. Kega yaseng? Namo mabbicara simata mappasanre to ko Puang Allah Ta'ala. Mappangkaukeng simata napasanre ko Puang Allah Ta'ala. De nengka naleppe iyaro paringerranna ko Puang Allah Ta'ala, walaupun dia bicara. Iya. Sianna tengka, Ustaz? Iya, alhamdulillah, onna ma. Iya. Magamoro pesantrengnge, alhamdulillah, jokkani. Nasaba de na mungkin kejadian sininna iyaro, saya tidak mungkin bisa hadir di sini kalau bukan dengan rahmat Allah. Niki mengaku ka makkeda iya ata ka, maka ya saya bersandar kepada Allah. Nasaba perlu dipaham makkeda ki yaseng ata. Yasengnge ata, nomoro siddi, ata itu maddencanami, tania alena punna elo. Itulah hamba. Hanya berencana, hanya berprogram, tapi segalanya ditentukan oleh Allah. Nah, kira-kira di mana di pallawangetta, pura manenni tu engka rencanata, engka to kejadian, engka to dena kejadian. Magi nappitangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, de, tania ji ciko tongeng, iya matoha tongeng. Tette iyaro. Itu biasa cerita pabbalu bembe. Renreni bembe melo pasae. Makkeda sappona, kega tu melo sappona sa, to melo balu bembe. Mapparingerrangi sappona makkeda, akkeda-akkeda melo insya Allah. Makkeda aga insya Allah nangkero pasae olo, engka to bembe wakkatenni aga pinaseng. Insya Allah nangka di pasae olo, engka to bembe. Sekalinna de palettu pasae, bosi loppoi. Neto nako bembe na bosi, sapana. Leppe mana bembe di kalettu pasae. Lisu mani leppangi maccino bolana sappona, makkeda, siaga molli na bembe na sang, insya Allah leppe mana ni. Leppe mani apa mainge. Itu. Jadi terkadang sini teman-teman malebbi kengki hadiri, mabbicara ki marumbu kira takkalupa ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Dan masih banyak hal yang lain, mungkin semua yang hadir pernah mengalami bahwa pura manekki maddencana, engka to napakajajiang Puang Allah Ta'ala, engka to de napakajajiangi Puang Allah Ta'ala. Inana iya ko isseng ale ata, tuli mappasanreki ko engka lo le pagau, insya Allah. Insya Allah, terima kasih. Itu. Yang kedua, yasengnge ata naisseng alena degaga punnanna, salainna punnanna mi Puang Allah Ta'ala. Iya riaseng ata. Mappammula tu pakkita, anna tu Puang Allah Ta'ala. Itu namaderri engka tau 70 taung umuru'na, ennami pulona taunna isuro makkita, 10 taunna ipabuta ko Puang Allah Ta'ala. Aga bettuanna ero? Tennia nummu. Makkotoro engka tau yareng 60-na taunna magala jokka, 10 taunna ipakepo ko Puang Allah Ta'ala. Saya tadi menjenguk orang sakit. Hobi yang hadir. Umurnya sudah hampir 100 tahun. Tapi 5 taunni yaro tuli limu bawa konrol. Magi pesu, de' nulle jokkai. Padahal cedde bawa, menrumi bawa pole ko ranjangi, buammi, tappa mallukung aja wille mallempui. Puang Allah Ta'ala. Nah, sehingga mau biang hadir, ya kui pahang ale makkeda de' je gaga punna, kui punna mana Puang Allah Ta'ala, mau mabbicara ki simata, de' gaga punnata. Weh, loppona bolata Puang Haji, pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Tuli engka iyaro pammasena Puang Allah Ta'ala tu. Iya, alena mana kasi datang ke makkewe, de' gaga tulis bersandar kepada Allah. Itulah hamba yang betul-betul memperhambakan dirinya kepada Allah. Iya. De' nengka nakkeda anukku. Iya. Ena tu marommo tauwe narekko takkalupa ri Puang Allah Ta'ala, biasa tappa dipitang. Beda tongka tau nasadari alena. Saya sering cerita, ada orang korban tsunami dari Palu. Dia cerita, dia bilang apa? "Saya 40 tahun tinggal di Palu cari rezeki. 40 ka naseng tau monro Palu sappa dalle, upattingka-tingka bolaku, welli upojie, mellina oto, mellina aga. Sekalinna naseng okko mattengngangngi kedo tanae, ulari massu pole bola mabbaju-baju ko sabba naseng, massu pole bolaku. Sekalinna giling ammite bolae, naparapai Puang Allah Ta'ala. 5 bawang menni naparapa Puangnge. Nappaka naseng sadar makkeda la, nalenna Puang Allah Ta'ala. De' metto pole gana sapunnatta. Iyana marommo iya takkalupa sini tu mata malebbi kengke. Iyanatu pentingna di atae engka yaseng millau doang. Jadi termasuk iyatu ata yang mengerti paham dirinya adalah hamba yang selalu berdoa kepada Allah. Itu. Dan orang yang tidak mau berdoa adalah hamba yang sombong kepada Allah. Ketua tu menerima keda agi piji jalan millau doa kutu pura massempajang. Na doa mana mui sempajangnge. Biasa tingkalinga. Akkeda aga pi nasiyala maddoa ko puraki massempajang, na doa manenni ise nasempajangngi. Saya bilang, iyatu Puang Allah Ta'ala de' to je tu namangingi onreng millau. De' napada tau sesa. Sesa tomi. Ih, ko pertama ki millau makanja mopo, kedua menerima makkeda aga siaro. Senna ketellunna saya, suruh sumbangan mana? Kan begitu. Tapi ya Puang Allah Ta'ala, semakin banyak Anda minta padanya, berdoa padanya, semakin dekat hamba itu pada Allah. Allah semakin suka. Iya. Engka turu menerima kada, magi je tu millau nissa mana muakkatai Puangnge. Itu. Bennengngi iya tu melo jaji. Bennengngi tu melo jaji makkeda, namo de tu millau nissa muakkatana Puangnge, de millau Nabitta. Ada berapa nabi-nabi Allah itu diabadikan doanya dalam Al-Quran. Nabi Ibrahim alaihissalam waktu nabi pertama pi, aga naseng, "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Cukup ni idi Puang. Iro paddoanna Nabi Ibrahim sampai de nanre api. "Hasbunallah wa ni'mal wakil." Ya. Itu ribaca ko billai, buttui, di kita ko billai maka lagi hasbunallah wa ni'mal wakil. Aja na takada. Aja na. Ko tapabillai, hasbunallah wa ni'mal wakil. Maka itu Nabi Yunus wettunna yemma ri balewe, aga nabaca? Gangkanna ipassu pole wettanna balewe, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Inatu nappagguruang anre gurutta makkeda, iya ko to mulai sussa, bacai iyaro, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Engka hajjatta, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna irempa ko Taif, Makkeda Jibril, maga tu, makorempa to iyaro uteppai bulu, makkeda aja. Justru Nabitta, farafa'a yadaihi, nakkai duai limanna, millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Eh Puang, arengngi petunjuk to maddempoe, de minisseng aro. Nabitta sendiri madoang. Jangankan Nabitta, malaika'e lagi millau doang. Itu, kega nengka mettu nallo malaika'e. Iyako ri wettu ele, nengka to magala mattulu ri wettu ele, yillau doangi ri malaika'e tennapodo masagena dalle'na. Iya tosi narekko engka to cia mattulu ri ele, ciani massapidi ko ele i, sapada gare pabbalue. Cia massapidi, na itu ji radimu na sapi ini, makana kuttu massapidi. Na ciri topi tau nasa, itu mengerti-ngerti. Dia pakai lapang lima massapidi. Apalagi ko makkeda, loka minreng yolo, golla kessita, lah, dia pakai lapang lima minreng. Pakanja-kanja tu cilaka-cilakaiki, macilaka tongeng tu. Itu. Padahal sini tu bikin khawatir. Ketika ada hamba Allah itu suka membantu di pagi hari, maka didoakan oleh malaikat diluaskan rezekinya. Sebaliknya, tidak mau menolong di pagi hari, maka justru dibinasakan oleh Allah barakka'na paddoangenna malaikat. Pernah juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menre mimbara'e, mungkin ini sering didengar ketika ada acara khutbah Idul Adha, Idul Fitri. Nonnoi Nabitta pole mimbara'e, tanekko sahabat makkeda, "Wengkalingaki denre ya Rasulullah makkeda amin, amin, amin." Ekkatellu. Manengka makkedaki amin, naseng engkai Jibril takkappoika. Makkeda magi Jibrilu, makkeda mello doangngi Jibrilu makkeda, nigi-nigi tau rattai ramalangnge, na dena nalolongi addampengenna Puang Allah Ta'ala, tennapodo macilaka. Makkeda Jibrilu napodangngi Nabitta, "Faqul amin," akkedaki amin. Makkeda Nabitta, "Faqultu amin." Jadi makkeda naseng, "Amin." Atu. Makkeda sina Jibrilu, macilakai to engkae rattai dua pajajianna, na de nappedeceng lo dua pajajianna. Makkeda Nabitta, "Amin." Makkeda si Jibrilu, macilakai to engkae mengkalingi asetta Muhammad, na de nappebali nasaba salawa. Makkeda Nabitta, "Amin." Tellu paddoangenna Jibrilu, dan ini perlu dipahami. Niga millo doang? Nabitta, Jibrilu. Niga makkami? Nabitta. Nah, sekarang, de nawedding de natarima Puang Allah Ta'ala. Magi de natarima, magi de natarima Puang Allah Ta'ala. Iyaro millo doang yasengnge Jibrilu pangulunna sininna malaika'e. Niga makkaming? Pangulunna sininna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Kalau begitu, ada berdoa berjamaah. Ina tu ko to pura, sini tomatoa malebbi engka hadiri massempajang, makanja ko to monro millo doang sibawa Pu Imang. Itu, apalagi ko diga paddoang tapala. Onro parellutta idi millo doang idi atepa. To melo mi bang menre lopi engka tu paddoangenna. Hati-hati ki menre lopi. Itu bagian daripada kendaraan. Pura katita acarana Kick Andy. Engka seddi tomatoa wawancarai, makkeda aga tabaca, buangngi ka pesawat e, allena bassalama. Pesawat menrung ero pesawat e. Seddi bawa tau salama, iyaro tomatoa e. Yolli ko acarana Kick Andy, makkeda aga tabaca naseng, naweddikki salama dari ini musibah yang luar biasa. Aga jawabanna ro tomatoae? Saya tidak keluar rumah sebelum baca Ayatul Kursi. Saya tidak naik kendaraan sebelum saya baca Ayatul Kursi. Iyaro andalanna lo. Dan itu adalah doa. Coba dibayangkan, Pak, buangngi pesawat e. Iya mana nasedding makkeda menrung pesawat e, bosi mani merica mana mani watakkalena nappa talinga. Keni, mappeni tau mate. Alena tu. Niga eloie? Tentu elona Puang Allah Ta'ala. Barakka'na kan, saya yakin doa. Jadi yampengi tungke-tungke engka melo ipagau, engka maneng paddoangenna. Lomi tama WC we, suruki millo doang. Magai, mega setang okko tu, nuamma ko setang. Kantorona setang itu WC. Iya. Tapi mega tu kita mau kue de najampangi maddoang apa? De napalai, appona mi mapalai rumah sikola ko TK. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Meloki lagi manre, isuroki melo doang, bettuanna aga. De namungkin kejadian manre ka ko tania elona Puangnge. De namungkin ulle mangemme'e ko tania elona Puangnge. Biasa tette, Pak, engka tau itimpu de ulle mangemme'e. Coba, paling lucu saya ketemu orang di daerah Sidrap, makkedai alasakku nak makkokkoe tania patu, rate mengkalingai. Kada ka magi wa naseng, iya kusuro ka manre pabbura, de nawedding wemme. De nawedding lalo supa pabburae. Iya makkeda ka, pekkoni pale carata manre pabbura naseng. Toccua nappa icucu pole ko orie. Ipalolo bori ero pabburae. Jadi makkeda ka, pekko yaseng kede, de itu manre pabbura, apa ipalolo bori. Jadi naseng iya nakko narapi si wettunna cua si ka nappa tamai si teoriku. Pabbura. Ka magi ko talalo sumpangi naseng, hancur ate. Coba bayangkan. Ih, nappita maneng Puang Allah Ta'ala, magai ko Puang Allah Ta'ala melo dega. Ina perlu simata melo doke. Ih. Jadi ko engka to makkeda, itu na perlu timillo doang, ai semua Puangnge, aja na perlu mutimpu. Ite bali nanre na tak dempa-dempa tama. Tidak mungkin. Itu. Jadi meloki menre otoe, Allahumma jariha wa mursaha. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna lahu, seterusnya. Ketupat doang itu. Isalai lagi boleh isuruki melo doang. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Te. Meloki matinro, engka paddoangenna. Aga bettuangenna, de namungkin pekkajajiang narekko tania elota. Ih, tolliwu lagi, Pak. Engka tolliwu, de namatinro. Napaccio toli benena de natinro. Patturi mausi. Ih, mago ji tu secca matinro matai. Te pai. Ko me pikkiriki, ih, dua lica mi. Weh, ko cia matinro, weh, tania patu. Engka tau pole bolai, Pak, mabbaju dinas. Nappai tattimpa siangnge nengka kasi lo bolai, makkatenni wae. Wae Aqua. Wae Aqua ka, wae Aqua nabawa tauwe, nakoi mejappi. Kalau memang nak mejappi, kamagaki, Pak, nasitulung, Ustaz. Kamage naseng 30 nak de matinro. Pole Pinrang. Nakkatte lo bola baju dinas. Ka magaki naseng 30 nandi de matinro, witete matanna semuba wita labu. Turi sesi mi bangsa kan, de bisa makkeda, pokoknya de ni matinro mata. Dan itu sudah berlangsung kurang lebih 3 bulan. Dia bilang begitu. Jadi maka aga pula kata naseng, "Waddi kamata baraka-baraka ke sa matinro matakku." Kade apa lo tiap bisa makkeda aga na pajjappinna na. Ih, iyami biasa te makkutana, makkeda aga ibaca. Na to moto tengnga wenni. Tu si aga ibaca na tinro mata. Jadi makkeda ka de itu, kede de tabarakkaki mu, Ustaz. Jadi aku baca-baca tu ni. Lettu mako kede sakira matinro mu dia, de to kira tinro matteru. Lettu aku beli informasi ni kan. Nakku de to kira tinro matteru. Iya. Coba dibayangkan, betul-betul nikmat Allah tu cedde bawang nalle Puang Allah Ta'ala, pappenyamenna masesseki. Itu. Iya, ko yulle sadari mi bahwa kita ini betul-betul hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyanaro ale malebbina Nabitta sining tomatoa malebbi kengke hadere. Termasuk ata malebbi kaminang matanre angkanna nasaba napakkeata alena ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya, ale malebbina Nabitta, asra bi abdihi laila, ipalaleng penni. Magi nawenni nakajadiang, mana tana esso? Bennengngi kajadianna esso, de naperlu makkutana tauwe, apa nita maneng mua. Makkeda Nabitta, ipallala gare Nabitta, ya wenni esso kada iya wita mua. Tapi melo ipancaji ujian okko tolinoe, ipalaleng penniwi, melo mite Puangnge makkeda, niga mateppe ri Nabitta, niga de? Niga mangakui, niga de? Gangkanni palaleng penniwi, malam itu dia berangkat, malam itu juga kembali sebelum masuk waktu subuh. Gangkanna lisuni maccarita, engka Abu Jahal lalo. Maga mutakkajennang re, kade engka ji mi upodangi te de ulle pasipulung ite. Kade aga mi upodangi te podanna kade. Ipalaleng na wenni pole Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, wenni mato ulisu. Makkeda Abu Jahal, iya ko itu meta podangi tau, iya pappasipulung pakkampung. Apa iyaro Abu Jahal tuli melo metto majai nurena. Melo solangi Nabitta. Jadi makkeda mario ni, kade cocok ni, iya ko itu memang podang pakkampung, iya pakketua panitia. Jadi ro wettu mammiraja i tauwe, Isra Mi'raj pertama kali di dunia, Abu Jahal ketua panitiana. Napasipulungi tauwe. Sekalina purai sipulung te makkedani Abu Jahal, podanni tauwe, tapodanni. Aga mi podangi te Muhammad? Napodanni. Purai napodang, tabbage tellui tauwe. Engka teppena lima labbina Nabitta, makkeda de iya ko Muhammad paui tette'i. De nawedding mabbelle. Engka to makkedai. Pada seddi ko nasakui balleki. Wenni najokka wenni to nalisu, idi lagi malala tassiuleng lao. Nasaba magai, akkalenna napakkanre, nallupaiwi Puang Allah Ta'ala. Engka toro makkedai de, Puang Allah Ta'ala puli di kejadian, de nakejadian. Terbagi tiga lah orang seperti itu, terus sekalian. Magai, inaro monro nappita Puang Allah Ta'ala ujianna ri atanna, siapa yang percaya Muhammad, siapa yang tidak percaya Muhammad. Itu. Seterusnya sini teman-teman lebih ke hadirin. Terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Secara horizontal terus vertikal. Artinya apa? Balewa ni tengkalinga makkeda, termasuk hikmahna Isra Mi'raj e, iyanaritu hablum minallah wa hablum minan nas. Iya ko iye yulle pakanjaki, aja muna mega, engka ni laleng asalamakeng takkatenni, iya mu madde takkatenni. Takkuragi bawa pakanjaki hubungatta Puang Allah Ta'ala, insya Allah diga marejjing, ko meloki. Aja na jolo mega sempajangnge na, niga makkeda marejjing sempajang. Dene suro tekkayang, isuro mi te roko. De nakkui. Makkomi. Iya lima makkutu, de tu na terru minri makku, coba na lo munri sura, sessa paga. Itu. De tu le tettong itu laki, de tu le tulangi liwuki. Ko de tu le marigaga, ya sempajangi, Pak, mateki. Kan makkiro. Jadi, ko engka tau makkeda marejjing sempajangnge, tabe, tania sempajangnge marejjing, kira-kira teppe'e manipi. Ini penting. Seterusnya, Bapak sekalian. Jadi, hablum minallah, ipakanjaki, degaga marejjing, iyako lettu makkukkuewe pada taparessa kede sempajang tetabe maraja. Dettoro wakkeda de tassempajang. Usahakan ada peningkatan ibadah. Semakin sibuk dengan dunia, usahakan sibuk juga dengan ibadah, Pak. Jangan sebaliknya. Sibuk dengan dunia, lupa dengan akhirat. Iya, engka tu makkoro. Nakennai pengaruh lino. Wettunna de paga jama-jamanna rajin mabbere jama. Sekalina tattambai jama-jamanna nallupaini masigi. Tero, teddeni hablum minallah. Jadi biasa tu kongka lebbi-lebbi narengi Puangnge, marommo teddeng hablum minallah, marommo tu teddeng hablum minan nas. Engka to tau, yaremmi lebbi-lebbi waramparang, we, teddeng hablum minan nas na, nallupai manengngi sappi sendero mapeddi. Ketua koro. Kede we sappi sakku naseng manna, makanjang biasa micawa-cawa ko lalo ko yolo bola. Lah, sekalina mancaji anggota dewan, idi naji nita ka. Tania to alena. Ya boleh, alhamdulillah. Luar biasa. Lena tuli tu na benengi de tapojiwi. Itu kesimpulannya. Engka metto tau, Pak. Weh, tappa berubah je. Samanna titti nolong langi. De nitaki. Itu, siare-are kasi tau menerima lapor makkeda, "Ya Ustaz, weh, degaga je." Pak, degaga naseng nita tauwe, makkoniro ko degaga nita tauwe. Mo sappisengngi nallupai tokki je naseng ko degaga nita. Iye. Jadi makkeda ro Pak Gambusu ko Massepe, iya ko degaga mangakuiki Ustaz, akkalawaki na mega dita, mega tu sijitta. Coba. Padahal ini pembelajaran besar. Naujiki Puang Allah Ta'ala tu. Engka to tau ipalebbi-lebbiwi paddissengenna. La ilaha illallah. Lele tosi passala-passala tau. Alena maccoco. Magai, iuji ku Puang Allah Ta'ala. Namo panritae, namo panritae nasasatkan tu. Padahal baru seberapa ilmu yang diberikan oleh Allah. Ulama pun disesatkan. Iyana bahayana ko kalebbi-lebbi. Makanya tikaki lebbi-lebbi paddissengenna tau marommo lesse. Lebbi-lebbi warang-parangnge makkoto, lebbi-lebbi abbatirengnge makkoto. Makanya ko iye tellue lalina toppoki agama makkasolang. Cantik mi lagi tauwe, Pak. Tabe, Bu. Kamakunre mi cantik. Iyo, Pak, iyo, podang. Cantik mi lagi tauwe lalina toppoki agama. Marommo sembarang napodangi tau de namacantik. Te, takkalupai ro. Weh, sappo, sibawa lo penre botting na sahe, tidak level. Wih. Iku yaseng, de namelo mewe sibawa sijokka ko tena tau cantik. Padahal makanja ladde tu tau cantik ko sijokkangi tau de namacantik, bara idi kaminang macantik, kan makkero. Pada mitu punggawa, iya mitu na punggawa tu ko sibawa gurunna. Pada mu iya. Iya ko laliku matoha jo biccu, imi ku sibawa kaina pong aja biccu na. Awa makkatu lupu beru sidi. Iko makkero. Itu. Ini perlu diperhatikan, Bapak Ibu, teman-teman, lebih kengkeng. Jadi, makanya, atikaki, bener itu, mancaji ujiangngi lo ridi narekko narengngi Puang Allah Ta'ala lebbi-lebbi. Tapi ketika kita natoppoki agama, tau sogi natoppoki agama, manyameng iya maccurita. Iya. Tau sogi natoppoki agama, manyameng iya maccurita. Makkeda ustaz, karena naseng bolata, nasewe tauwe melo 40. Bolata naseng ko Pangkajene nasewe tauwe, Ustaz. Alhamdulillah. Ketoro naseng Ustaz e ku berretta. Iye, ammasena naseng Puangnge. De nakkeda ku berrekku. Makkedami ku berretta. Galutta, oto-oto Ustaz e pabberena Puang Allah Ta'ala. Iye, cidi bawang, benena bawang. De nakkeda kate beneta. Tak kasale ko makkero. Benena makkeda ini, katero beneta, wah, dua kitu punna. Artinya bahasa Bobi yang hadir, agguruang iro makkeda, sisala metto tu aga ko natoppoki agama sibaku di. Tiye. Iya ko tau masogi, nakenna orang parang, natoppoki agama, maka je nyameng yo bicara. Pamarenta natoppoki agama, manyameng iya masitudangeng. Itu no? Iya, tau matanra batirenna, iya ko de natoppoki agama, marommo sembarang napulangi tau. Akkita mukki. Iya, saya sering sampaikan jamaah kalau saya berikan nasihat perkawinan. Iya, apa iya pura moloiwi? Iya. Tama naro yawana aga senna, pestai, makkeda tauwe, iya garo nana ena selalu maccarama. Ya, ko dia itu macam Pak Becu memang mato kai. Nah, samaro kasi anak-anak. Sekalinna tudang nama kowe, tulingkana sibici koro suduk naro. Pungaji sibici-bici, kuburu si mabbici, mita sika. Ada kuya si nabbicikang ero. Weh, engka tongi maddeppe, tabe, itu saya tidak tambah-tambah. Ini kejadian ini. Engka maddeppe naseng, cinampani ndi maccarama. Kamagi pun naseng, engka mi nalawi benena bosse. Aja no pun makkeda bos aga. Itu, kamma si jinna kue. Kena selo nalawi benena bosse ndi, saka, oh iya, babu. Iya, iya, namuni mamanne jaji to, kada iya, ibu dato ma naseng, kaba. Menre ka maccarama, Pak, tidak sampai 10 menit. Kan ke mabbici makacina apa ni, ini dia kena 10 menit. Pura nonona, engka memang pabbici lisu. Okko tengana tu, Bu. Saya duduk depan. Maka ketemu munri, perlu pesta. Makkeda maga tu cinampe ni. Ka asi di na makkeda muji nasa. Ah, musi jakko makko meru. Jadi makkeda ka, dena nacocoki menre muji Pak Noni. Nasa di pura toma nasa di. Lisu tudang. Waktu lisu tudang, engkai punna acara macai. Ini asa cinampe mi. Bela ta pole nasa masepi lokoi. Maka taddampoi kapung kenangi bicika makkeda cinampe mi. Cinampe ni. Niga ro biciki? De ukedo. Makkeda de, tettoki jallokanga. Kegero jallo, kegero makkeda cinampe ni jallokanga naseng. Iya ko de wakkedde jelloi, capa aja manenna. Jadi ya makkedde to nakke, mau engki ro Bu Haji. Kira-kira koro kairo Bu Haji, nasalahe tamu miro, napu makkoro. Coba bayangkan, Bu, ko tang yolo na to ega iye, botting iye. Aga napau naseng, iyero tamu miro maneng ketingkalinga bacana iyero. Kata dampoeng kapule wisseng makkeda tamu. Jadi, aggurang maneng to ibu, iya ko tamu mi aja ni di mengatur. Ilo na to ria, nonriasi ajena kaderana, tapi ko tena to bolata. Ai tapa kene, mana kemana boleh segaturu. Munresi mana, aku pura teme coki. Didissengi to. Contoh iye. Iya ria wita lasar ko undangan nasihat perkawinan. Paling susah juga, paling berat acara saya itu nasihat perkawinan di siang hari. Iya, kegani si bicik e. Iya, iko pura si bicik, ini sinita. Ini menre sedikit, ini kan itu. Angkani turi tangai janna. Tania apa je alena cuku, jange cuku, jadi ini masih satu. Itu, tapaham ko maksudku? De upagguru ki. Iya ko tollo botting, na melo ki mite jange, aja na jange tapacuku. Ini cuku ki jange. Tapaham? Ini mite makkue, de tu matanra, engka tu makkue. Iya wasangnge jange cuku e. Jadi samanna metu makkeda, ini lo lebih tama kali. Paja ini. Na de je gaga megangi makkeda, nolo je na. Wih, makasih ka ku paccarama. Sekalinna ma, muli lettungi la minri siri capa aja. Iya mana na sulangi sellengi. Ibu Haji pole Mekah. La ilaha, saya minta maaf dengan sangat. Itulah keadaan tantangan kami selaku muballigh, Pak. Iya. Maksudku ya, ko mite jammu aja na jange mupacuku, iko na cukuki jammu berat dena jika. Iya, apa kuya? Napa kini tu cede? Isseng. Ih, ketona ke kampung pole maccarama, Pak. Jumai. Ih, depa iteppuasengngi makkedani Jumai tu dia. Kaye. Sana mende protokol na kak, tingerangi dia Jumai tu, kaye. Isena lo sika mende mini teppuasengngi, nakabbi sika, ngerangi dia Jumai ya. Wih, makkeda kahai, wenni mupi ya bisa makkeda Jumai sui. Mika ya lo makkatobba baraku Pak Haji. Kenduki di makkatobba, nasa ditu gaka, iya mika lo makkatobba. Artinya, wissemmu kondisi makkeda Jumai. Iwenni mupi wisseng makkeda Kammisi, Jumai sui. Ah, itulah tantangan. Jadi tabe saya minta maaf dengan sangat, biasa tukung kalebbi-lebbi, marommo sembarang mili pulangi tauwe, iya kolina tuppuki agama. Bahaya. Matanre pangka'e nalina tuppuki agama sembarang je megorangi tauwe. Coba. Makanya hatikaki, ina tu pentingna, tuli tollo maringkalinga, tuli pahang situasi, tuli paissengi agama. Insya Allah, iya ko natoppoki tauwe agama, manyameng dewa situdangeng, manyameng mabbicara, segalanya nikmat. Kenapa? Barakka desengi agama. Manittu makke agama, Bu, terasakan tu. Tapi kongka manittu mabela pole agamae, namo matoana dituni sepakalebbi. Makanya tiga ki, makanya ale malebbina Nabi itu, "Fasfar bizatid din," pitte laloi nasaba agama. Agamana. Tennia waramparang na nomor siddi tu Nabitta. Tania to acantikang, maga, anu tedde manengi, he. Cantik waramparang wedding lennye. Coba, tapi makkeda Nabitta, "Fasfar bizatid din," pitte nasaba agamana, magai? Matanre pangka'na namakke agama, to sogi natoppoki agama, maka nyameng yewa sibawa. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi kengke hadire, inilah hikmah daripada perlunya hablum minallah wa hablum minannas. Degaga marejjing. Aja tosi ipakanjaki sempajangnge, tapi de natu makanja pada terupa tau, taggiling. Atau sebaliknya, engka to tau sipa'na tosi napakanjaki, neke de nasempajang, salah toi. Nala kabangga lalo, nasaya tundi dewa sempajang, tapi sipa'ku mapakanjaki, salai. Ih, dipagguruki. Iya kongka to mabbicara makkoro, paja tapalabai. Tadampoi ka buang, engka to maccurita makkoro, ai tapalabai, titete mabbicara makkoro tauwe. Karena siapa yang membiarkan orang berbicara seperti ini, saudara hadir di situ, termasuk membiarkan maksiat. Itu pemahaman ketua cerita. Maka dia apa yang di, De' massempajang tapi upakanjaki ba sipakku. Itu naperlu daripada tu massempajang maja sipa e. De' na mette-mette. Gangkanna iyaro tu mengkalingangngi, teppa nipi. Nasaba, mo iya nasa iya mato tu maderri upake, kan makkeda memang. Muji tu itu massempajang, yang penting sipa e pakanjaki. Tapi ko engka ki kuro, aja tapalabai, weh, tadampengeng kapu, de' na cocok itu jama-jamang. Nitete mabbicara tau e, napangeri manenni tau, makkeda, moja gare de' tu massempajang ko makanja me sipa e. Itu je. Iya, okko to e, Pak. Matanganga makko e, cek, lona matinro. Okko to e, itu dang monri ka, makkuliah mo, Pak, ko S2 biasa ro di UMI, ini suka kuliah Makassar. Tappa engka Ibu Aji kuro monri tengnga maccurita naseng, iya naseng de' tu perlu massempajang, penting pakanjaki sipakku. Daripada naseng bali bolaku, pammasigi pabbelleang. Maccurita makkuro. Iya, ketu naseng bali bolaku, passapari nui maka ja sipakna. Ih, tapuing kalingai, makkedana passapari lakku tau siddi rapi. Mako karo, tappa wani ka, Boji, tadampengeng ka Boji, ya. Tappa gili lu munri seba. Kapale toi munri. Lakku makko mi ko bicci toi deni dita. Ngoto pole Makassar. Makkeda magi ndi, makkeda kata dampengeng ka Boji. Iya, cabanna mana idi massempajang toni, dena kacau kanjaki. Makkeda aga iya saka, maka jadi sipatta. Cabanna massempajang toni Ibu Aji nomoro siddi ki. Tappa makkeda, de' memang gandi na wedding de' tu massempajang, nakko 50 taunna massikola, de' nengka napoi gurutta makkeda, nigi-nigi makanja sipa'na paja massempajang. Degaga. De' napaja makkutana-makkutana. Lettu di Pangkajene, lah, to Sidrap sikampung. Boleh makkaro, Pak. Oleh karena itu saya ingatkan bahwa inti Isra Mi'raj itu adalah salat. Aja moga kita parissaling, sempajang to mata bisa matu, tulung aja. Iyaro biasa massempajang cicami siminggu. Tadampengengka. Pagenna ikalima satu siwenni. Di, kamamo pakko tu cica siminggu, jumami bawang. Lo to matinro. Di kata lo tu. Engka tu massempajang kedua mi siwenni, mangaribi bang nessa. Pakolori majjama siba asra, subuh matekkoi. Engka to runtu, eppami sempajangna satu siwenni, caui ko subuh. Makkeda iya cau ka ko subuh. Makkeda to sidappena, ya pokko namo imang cau to ko subuh. Mo imang cau to ko subuh. Jadi saya minta maaf dengan sangat, degaga pada-pada tu, arugiang maraja, rogi lino, rogi akhirat, iya ko de tapagau sempajang lima wettu. Tapi iya ko tapakanjaki sempajatta, lino sibawa akhirat, napadecengi Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Olehnya itu, mudah-mudahan pabaraka Puang Allah Ta'ala, sudah jam 10. Aga palettukaki iyewe, intinna saya sangat bersyukur walaupun keadaan yang harus pakai perahu, semangatnya masyarakat datang untuk mendengarkan hikmah. Mudah-mudahan kaitu Puang Allah Ta'ala ringi petunjuk, atinulurang pagau'i perintahna Puang Allah Ta'ala. Makkotoro pemeng, pallurang-lurangnge nangero pallopie, magi-magi nassabari semangatna to kasi melo pakajajiangngi yewe keadaangnge, natulungngi tauwe, nalurangngi melo tuntu paddisseng agama, mamagi-magi Puang Allah Ta'ala nawarengngi kasi asalamakeng ri lalenna attulungenna lettu lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala.